The way I take dey love this Sharon Ooja every day, dey totori me for body. Hey, hey, hey. You see that song wey dem dey sing, as e dey sweet us, e dey pain them, as e dey pain them, omo, e dey sweet us. Na the real situation be this like this so. E get wetin I wan show now. Una know say people dey busy dey cook different story. Una notice say for some days now, they no get any other thing wey they wan talk. No more pictures to share. No more vendor to come bear witness. Everybody don rest. So imagine say Sharon Ooja come talk one thing as they talk all these things so, they go still dey drag the matter, dey drag am, dey drag am, dey drag am. But that one no be even wetin make me carry this video come give una. Make you calm down. Sharon Ooja share new videos and pictures of her and her Odogwu Silencer. Hey, my dear, the way Sharon Ooja dey glow, e be like say to marry now na skincare routine on im own wey dey make give person glow. They no quick tell us o, they no quick tell me o. Yeah, and this year now na July na we dey so. Where I wan from go see my own Odogwu Silencer, ma know whether I go fit dey glow like that. If you dey look Sharon, you fit see yourself for, as in, her body don be like mirror. My God, of course, she be fine woman normally, but this glow no be small thing. Odogwu Silencer, you are really an Odogwu. So for all these things wey people just dey talk, dey yanga, dey talk yeye things for mouth, Sharon no dey hear them. She come post videos of her and her husband going for their honey. In fact, I think they're spending their honeymoon in different locations. My people, hey, they no quick tell me say na so love sweet o. Na wow. And I know when I say I wan give up on love, so na im Sharon come revive am. Ewe o, see love. My goodness. Una need to watch the video. I say I wan carry am come. People wey dey talk, they just dey talk. If you see Odogwu Silencer, you know that he's in love with a girl. Oh my God. These two look so perfect and good together, like they were built and meant for each other. Like God already knew that these two are meant for each other. And he waited for the perfect time to bring them together. Oh my God. As I see, I say no. No be to dey cho cho cho, the one wey no good, na im people go dey talk. Make I carry am come give una. Just wait, you go soon see the videos. Make una see the way Sharon dey glow. Come see the way Odogwu Silencer dey do like say, oh, the man love wan finish am. My people, as you dey watch this video, no forget to follow, no forget to subscribe, no forget to leave comments for comment section. Make you still share this video out. So make I leave una, make una watch Sharon and her Odogwu Silencer. She said they be twinny, twins day out, fave person ever. I no go be your favorite person. I beg you, my people, una watch.